Kuno ndi kuchipatala ku Bottom kumene takumana ndi mzimayi uyu amene wayenda maliseche ambiri tamuona kuyambira pa Nanjiri wadutsa pa Wakawaka mpaka na kufika pa tanki apa pa Petroda. Tsopano tili kuno ndi ku Bottom kumene tinabwera naye akufuna kwabwino atamveka salu kubwera naye kuno ku chipatala. Tsopano iyeyo komanso ndi chovala cha chipatala chimene tachionachi. Tsopano iyeyo akufotokoza nkhani yake momwe wayendera kuchokera kwawo akuti kwawo ndi kumwanza. Ndiye tiye tonse timvere nkhani yakeyi. Tafotokozani. Dzina langa ndine Zadala Vincent watundu Mwanza wakavise kuchadathwira nkhondo anthuku ndene ndilenga mpeno ndifunzisa ufiti nendili mwana sozoine chilichonse ndilenga hamala nkwamenya mayi anga nkuchinjiriza magazi makakwarapo nkundimwetsa nacho zokhangana sokoneka chani ndapezeka muruno ndiyandopezeka mulungu amboyenda ndiyalatandijetsa zibangezo mayanga munatokogona patumbiro pamayanga paja ndiwachibale amatena nazifo choti ne ndikwarani ndikwaulula nekhanga limonditamo ndithamangizana nenzingoyendendano koma ndiupita sindurani sindikudziwa dzina lomwe adandipatsa ufiti wali ndikhale ndani ndikhale bwirirani pedzinanga ndine ndani Zadala Vincent alandichita zimenezo ndanya kwa matenda ndamaraya ndaguluka akasuza ndavirolo ndanyadani ndiyena amakhala kuchingwa amarolino aladzimwalira amarolino amunawo alipo ndakazawo ndavirolo onse amunawo alipo mtsunda akazawo ndiyechambalaza nditenga momwe nkundipititsozo mbakhale nga mabhikilo obokale muzerengera chani madzi nendazi siningasenze nawo dzoboka adzwena makachedza mvini ena dzokudzala ena dzokuchani dzokulinshuku nendigochita ziti zimenezoyi nendipereka nanga uya nanga alanditana adandilanda kuboma la Mwanza. Ndiye wachoka bwanji kuchokera ku boma la Mwanza kuti ufike kuno ku Lilongwe? Neni mangozengera komwe ndulowera sindurani sindukudziwombezi mwana ndichitilazo kumudziko ufifiko. Oho, nanga amene anakuvula zovala ndi ndani kuti uziyenda maliseche? Anthu ena amakhala ndithamangitsati kuti palikongokhawu kuti upatse zovala zina palikona ndikutali kugonekayo ulivire nduli nenono anikumandigenda ndi miyala nensoni marani ndimabwezerano. Pa mudzi wa kwanu mumati ndi mudzi wanji? Mudzi wakasuza amarake na gulupu akasuza watu ndi wakavise Kumwanza. Oho. Bodano. Kuboda. Mmaoloka boda uja kapena? Boda vaja muntunda chokumfuna ndakamachowa chipatala kuja nofika paboda amatsuka magalimoto pantunda vaja lulonse kwanene kuti watokera kwadi mangi kuja adathera nkhondo anthu kucho chifunga. Ndiye kwanu kumeneko? Oho, koma iweyo siwe wamisala? Ayi. Oho. Ndiye ufuna kuti anthu akufuna kwabwino akupangire chani? Ineyo kumajama ndikufuna ndapeza yopemphera mudzimwada ndika mimbazi nthupi mudzimwada ndikupazo zirani zichoke. Oho, chabwino. I think tonse tazimvera tokha ndi anthu amene muli akufuna kwabwino. Nena umuti mmene muzithedzi na mundu anati ukuve unthuvivu zilimekene zitsonongo mavesi zikuvela tomwalira anthu ambiri mepopo kusonyeza kuti anakuphunzitsa ufiti uli mwaung'ono. uzodziwa chine chilichonseyi ndithu malangata amenewo zikoma kwambiri. Apapa tinali kuchipatala ku Bottom ndiye panopa akupita ku Sento ndiye ambiri amene tingafune kuipanga folo nkhani iyi tikafufuze kuchipatala cha ku Sento Hospital. Zikoma kwambiri komanso kwa amene tamuzindikira kaya achibale
popeza mwina zina ndi zina sizikumvetsetseka bwino tikhoza kupita ku sentoko kuti tikafufuze za mtsikana ameneyi. Ndikhoza kuti ndi mzimayi Tadala Vincent kwawo ku Mwanza ku boda.